Ada yang berkaitan dengan nilai kebaikan, membawa syiar-syiar kemuliaan, tidak berlebihan, tidak memberikan dampak maksiat, maka diperkenankan dengan batas-batas tertentu. Tapi kalau membawa kepada hanyut sesuatu sehingga lupa dengan kebaikan, dia bisa makruh sampai dengan haram sehingga ada ulama menempatkan musik seperti hukum nikah. Al-musiqa ta'tarihi ahkamul khamsah. Jadi tengah-tengahnya adalah ibahah, ke kanan sunnah, bahkan bisa wajib, ke kiri makruh ke lagi haram. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kita muliakan, kita hormati guru kami, guru kita semua, Datuk Hasan. Ya, semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memuliakan, menyehatkan beliau dan memberikan kemudahan-kemudahan dalam aktivitas beliau yang kami hormati dan muliakan MC kita langsung dipimpin oleh Presiden IMSA Mas Arya semoga juga diberikan kekuatan sehingga mampu menjalankan muktamar kali ini sampai dengan selesai insyaallah. Hadirin sekalian yang saya muliakan uh, kalau sudah hadirin sebetulnya tidak ada hadirat. Jadi bahasa Arab itu ada yang in tambah at ada yang sudah in, mencakup, jamal jama' Jadi untuk laki-laki dan perempuan Muslimin, ada muslimat Tapi kafirun, tidak ada kafirat Baik ya, jadi hadirin, sudah mencakup untuk semuanya Hadirin sekalian, saya akan mulai dari ruts yang paling dasar dulu Quran surah kedua ayat 38 ini mula pertama Nabi Adam AS diturunkan oleh Allah ke bumi untuk memulai tugasnya bersamaan dengan Hawa AS. Kulnah bidu minha jami'a fa'imma ya'tiannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fada khawfun alaihim walahum yahzanun. Adam dan Hawa sekarang turun ke bumi. Misi kalian dimulai ikuti pedoman berkehidupan ini jika engkau ikuti pedoman ini maka hidupmu akan senantiasa diiringi kebahagiaan dan ketenangan tidak ada kegelisahan tidak ada kesedihan singkat sekali Adam Hawa berumah tangga dari berumah tangga ini muncul keturunan Quran surah ke-4 An-Nisa di ayat yang pertama ya ayyuhan nas taqu rabbakumul khalaqakum min nafsin wahidah Adam wa khalaqa minha zaujaha Hawa Wabatta minhuma rijalan kathira wa nisa'a Kita semua Hai hey, semua manusia Nas itu disebutkan dalam Al-Quran Sebanyak kurang lebih 241 kali Untuk menunjuk manusia secara komunal ya Dengan hubungan sosialnya Nanti ada lima penyebutan manusia Ada disebut dengan karakternya yang lembut Itu disebut dengan ins Bersamaan dengan jin disebutkan 18 kali dalam Al-Quran Ya ma'asyaral jinni wal ins. Wama khalaqatul jinna wal ins. Ada yang menunjuk pada totalitas aktivitas disebut dengan insan 65 kali disebutkan dalam Al-Quran termasuk ada surah Al-Insan hal Al-Insan ada yang disebut dengan Bani Adam menunjukkan genealogi sampai dengan ke Adam AS 7 kali disebutkan dalam Al-Quran Ya Bani Adam khudu inda kulli masjid seperti contoh Quran surah ke-7 ayat 31. Dan ada pula disebut dengan Bashar Mula pertama dicipta untuk menunjuk pada keadaan nafsunya Yang berbeza dengan malaikat yang tak punya nafsu Disebutkan 35 kali dalam Al-Quran Seperti firman Allah di Quran surah 15 ayat ke-28 Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni khaliqun bashara Ya ayyuhan nasu Hei semua manusia tanpa kecuali Ittaqwa rabbakumul ladhi khalaqukum min nafsi wahida Bertakwalah engkau kepada Rabbu yang telah mencipta engkau dari asal keturunan yang satu yaitu Adam. Kemudian setelah itu wa khalaqa minha mencipta pasangannya dari bagian Adam itu. Jadi manusia nanti ada empat yang tercipta. Ada manusia yang tercipta dari bagian laki-laki yaitu -laki, Hawa, ada manusia tunggal tanpa laki-laki tanpa perempuan yaitu Adam alaihi ada manusia dari perempuan saja, tak ada lakinya, yaitu Isa AS. Ada manusia yang dari laki-laki dan perempuan, yaitu kita semuanya. Jadi kalau Yesus dipertuhankan, nah selalu ada yang bertanya, kenapa Adam tidak dipertuhankan? Karena Adam lahir tanpa ibu dan bapa. Kemudian wabat tamin huma rijalan kefiro wanisa dari Adam dan Hawa muncullah kemudian keturunan yang menyebar. Penyebarannya ada di Quran surah ke 49 al-Hujurat di ayat ke -13. Allah berfirman, Ya ayuhan nasu, Inna khalaqnakum min zakar wa untha, wajalna kum shu'ab wa, ja wa qabaila, lta'arfu. Inna akramakum عند الله أتقاكم. Hai semua manusia, anak cucu Adam yang telah menyebar itu. Di sini titik poin pembahasan kita, dan di sini saya akan sedikit melambatkan ritme urayan dia. Hai hey, semua manusia, anak cucu Adam yang telah tercipta. Inna sungguh demi keagunganku. Jadi di Quran tu kalau ada ayat dibuka dengan inna naknya panjang itu menunjuk pada ta'zimun nafsi li ta'zimi sya'ni. Saking agungnya informasi yang disampaikan Allah sampai menghadirkan keagungan zatnya. Jadi penciptaan manusia itu begitu agung. Karena itu hak-hak asasi manusia dijunjung tinggi dan diagungkan dalam Al-Quran. Tak boleh dicelah, tak boleh dihinakan, ya tak boleh dibuat hoax, Maka turun berbagai ayat menjaga kemuliaan manusia, rangkumannya ada di Quran surah ke-17 Al-Isra di ayat ke-70. Wa laqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri. Nah, kemudian sampai ke akhir ayat wa faddalnahum ala katsirin mimma khalaqna tafdila. Kemudian inna khalaqnakum min dhakari wa untha. Anak cucu Adam tu cuma ada dua tak ada yang ketiga. Kalau tak laki-laki, maka dia perempuan. Karena itu sapaannya tuan dan puan. Ingat ya, tak ada yang ketiga, hanya lelaki dan perempuan. Nanti mungkin satu saat kalau kita bahas tentang perjalanan kisah umat Nabi Lut, kita akan kaji salah satu hadis atau riwayat terkait dengan akhir zaman di mana nanti semua ujian-ujian di masa lalu bisa terakumulasi di masa-masa depan dengan tingkat yang lebih parah. Di kalau masa Nabi Lut ke homoseksual cuma di laki-laki saja, nanti di masa-masa berikutnya akan tiba itu berkembang perempuan pun kemudian berlaku yang serupa, laki-laki demikian, bahkan nanti ada yang merubah tampilan dirinya laki-laki ke perempuan, perempuan ke laki-laki, itu pertanda mendekat ke masa akhir zaman. Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila. Ini poinnya. Semua cucu anak cucu Adam yang menyebar itu Nanti akan dipengaruhi oleh topografi lingkungannya Di mana dia tinggal di geografisnya di mana dia tinggal di lingkungannya, maka nanti akan terpengaruh oleh keadaan lingkungannya. Ya, terbentuk dari mulai lisan. Kalau kita baca surah ke-30 rum misalnya, dari ayat ke-19 20 20 sampai 21 nanti pernikahannya, kita temukan wa min ayatihi ikhtilafu alwanikum wa alsinatikum. Ya, di antara tanda kebesaran Allah ketika saling bergaul ada pengaruh lingkungan maka terbentuklah tutur bicara yang berbeza. Ya, Nanti ada yang di sini menggunakan bahasa Inggris, bahasa Inggris pun bisa beda-beda. Ya, di Malaysia bahasa Melayu, di Indonesia bahasa Indonesia, ada keragaman bahasa. Itu pengaruh dari lingkungan membentuk kebiasaan. Ada kitab bagus sekali karya Dr. Ibrahim Anis ketika beliau menerangkan tentang ilmu aswat bagaimana suara itu bisa muncul dan melahirkan bahasa, teorinya pengaruh-pengaruh dari lingkungan melahirkan perbezaan-perbezaan. Perbezaan itulah yang kelak menyusun suku qadail kemudian juga menyusun beberapa budaya ya menyusun masyarakat syu'bah maka muncul misalnya budaya di melayu A budaya di Indonesia bisa ditemukan B budaya di Amerika C akumulasi dari budaya ini itulah membentuk yang dinamakan adat istiadat tujuannya apa membentuk keragaman ditarafu supaya ada warna dalam kehidupan jadi bayangkan kalau semua berbicara dengan satu bahasa saja tak ada warnanya Bayangkan kalau semua ya tampilannya sama, tak ada rasa keindahan dalam berkehidupan. Karena itu ada yang dibentuk nanti dari tampilan saja, ada yang kulitnya misalnya putih, coklat, ya itu bukan menunjukkan rasial, tapi dari adaptasi dengan cuaca muncul kemudian beberapa keragaman kulit, warnanya berbeza-beza. Tapi dari situ kemudian membentuk adat istiadat. Secara singkat, ketika Nabi Muhammad SAW diutus untuk berdakwah, di kalangan masyarakat saat itu pun yang disebut dengan jahiliyah sudah ada adat istiadat. Jadi nabi diutus dengan risalah Quran sudah berhadapan dengan masyarakat yang sudah memiliki tradisi sendiri. Tradisinya sudah beda dengan Romawi yang ada di samping kanannya, beda dengan Persia yang ada di samping kirinya. Dan adat ini tidak akan lepas dari empat bagian. Ini kaidah dasarnya. Adat tidak akan lepas dari empat bagian. Ada yang terkait dalam Islam itu dengan adat terkait akidah. Kedua, adat terkait dengan ibadah. Ketiga, adat terkait dengan muamalah. Dan yang keempat, adat terkait dengan akhlak. Di empat inilah secara singkat kita akan uraikan bagaimana di era Nabi Muhammad SAW adaptasi dengan adat ini nanti menjadi satu rumusan yang dikodifikasikan oleh para ulama' menjadi acuan untuk kita berinteraksi dengan adat di kemudian hari. Itulah nanti yang melahirkan ilmu usul fiqih dengan beberapa turunan-turunannya. Saya mulai dengan bagian pertama, adat di jahiliyah. Baik, terkait dengan akidah misal. Biasanya yang terkait dengan akidah ini hukumnya ada yang ditolak secara total bila bertentangan langsung dengan tauhidullah, mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Contoh, masyarakat jahiliyah punya tradisi mengagungkan berhala. Tadinya bukan bentuk penyembahan. Ya, tadinya hanya untuk didatangkan saja, dilihat karena melihat orang-orang yang di syiria itu banyak kemudian menyembah berhala. Ya, ingin dibawa, ingin dilihat karena di syiria tempatnya para nabi diturunkan, kemudian beberapa yang datang kafilah dari Arab Berlihat ke sana, dibawa hanya untuk dipajang saja. Lama-lama menjadi disembah. Maka ketika datang risalah Islam adat istiadat yang terkait dengan akidah ini digugurkan oleh Islam, dialihkan kepada penyembahan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana prakteknya misal kalau kita bawa ke Nusantara misalnya. Saat para ulama Nusantara itu tiba yang dikenal dengan Wali Songo, ya kalau saya buka dengan istilah Nusantara atau wawasan Nusantara, maka masuk ke Melayu juga ya, bukan hanya di Indonesia. Baik, maka apa di antara adat yang muncul di era-era terdahulu? Contoh terkait dengan ziarah kubur. Ziarah kubur itu boleh hukumnya. Ya, tak ada masalah di ziarah kubur. Tapi ada sebagian perilaku dalam ziarah kubur yang disoroti oleh para ulama kita bahkan sejak masa Wali Songo dulu. Sembilan ulama yang sangat dikenal. Apa di antaranya? Datang kemudian ke kubur, lalu melakukan sesuatu yang tidak ada kaitan dalam Islam yang masuk dalam kategori akidah. Ya, contoh misalnya membawa sesuatu lalu meminta dengan sesuatu itu, memohonnya bukan kepada Allah dan bukan dalam konteks tawasul. Ya, bukan dalam konteks tawasul. Ya, dia minta kepada mayit misalnya, tolong kabulkan saya A dan B. Nanti berpindah kepada pohon-pohon di sekitarnya. Tolong kabulkan doa hajat saya. Saya minta begini dan begitu. Nah, itu contoh di antara akidah yang berlaku di masa jahiliyah dengan model yang berbeda dialihkan oleh Allah melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alih alih engkau menyembah ke sini sembahlah yang telah menciptakanmu ini bagian yang pertama di dalam akidah kalau langsung bertentangan dengan syariat dalam konteks penyembahan kepada Allah maka tuntunan dalam syariat kita tradisi yang demikian ditepikan dialihkan dengan cara halus dan lembut kepada penyembahan Allah Subhanahu wa taala satu dua terkait dengan ibadah Ya. Bapak Ibu tahu akikah? Ya, akikah ya. Apa akikah itu? Hah? Potong rambut. Akikah itu usia anak yang baru terlahir, kemudian paling minimal setidaknya tujuh hari, maka setelah itu dipotong rambutnya, diberikan nama, lalu disembelihkan hewan sembelihan ya. Nah, kalau laki-laki dua kambing kurang lebih, kalau perempuan satu. Itu asalnya dari tradisi jahiliyah. Ya, tradisi tapi berbeza. Di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau ada orang lahir, maka dipotongkan hewan untuknya. Tapi hewan ini dibiarkan darahnya yang dioles-oles. Ya, tradisinya begitu. Darahnya yang dioles-oleskan. Ya, maka apa yang terjadi? Datang Nabi memberikan tuntunan kepada masyarakat Kebiasaan ini dialihkan, diakomodasi sebagian, dibenarkan kemudian. Maka tetap diberlakukan. Silahkan sembelih kata Nabi. Untuk laki-laki dua, untuk perempuan satu. Setelah disembeli itu, bukan darahnya yang dioleskan kata Nabi. Tumpahkan darahnya, bagikan dagingnya sebagai syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi asalnya tradisi jahiliyah. tapi diakomodasi oleh nabi karena tidak bertentangan langsung dengan ibadah dalam Islam tapi dibenarkan cara menunaikannya. Ini bagian yang kedua. Itu ada misalnya di Sunan Ibnu Majah nomor hadis 1840. Tiga, muamalah, saya cepat. Bapak Ibu dengar musik ya? Tadi ada musik ya? Ada nyanyi kan? Apa hukumnya musik? Wah ini ramai ya beberapa tempat gara-gara musik suami istri bisa nggak tegur siapa itu <laughs> kawan jadi tak kenal lagi deh musik itu asalnya juga dari tradisi jahiliyah ada tradisinya ya mulanya dari syair syair disebut syair datuk juga di bahasa Arab saya spesialisasi juga di bahasa Arab syair disebut syair kalau dia memenuhi empat unsur di antara empat unsur ini ada musik Ya, Al-fasaha Al-khayal Kemudian nanti uslub Yang keempat adalah music Ya Music Ada musiknya Nanti punya mereka 16 rumus Disebut dengan uh, Bahar Di ilmu arun Misal Ada rumus namanya Tawil Tawilun dahudun al-buhuni Fadailun Fa'ulun mafa'ilu Fa'ulun mafa'ilu kifa Zikra min zikri Habibin wa manzili Bisaqtili wa bayna Dakhuli Fahawmali ا تنتو رجس مستفيل المستفيل مستفل صوت الصفير البلبل هيج قلب الثمر الماء والزهر مع ما زهر اللحظ الموقلي فانت يا سيدي والسيدي ومولاني فكم فكم تجمني غزين الاقيقلي قطفتهم ندى في هذا الرجل فقال لا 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 فقد غدا مهري لي والولد والولد ولي ولي ويلي فقلت لا تولولي فبين اللؤلؤ لي قالت التوهين كذا اذا زيد الموقلي كهتان كقال لي تطبطب Cuba ulangi. <silence> <silence> Hah? Eh? Madid, mufa'alatun mufa'alatun fa'ilatun tala'al badru 'alaina <SING> min thani yatil. Ah, itu asalnya qasidah. Rumusnya Madid. Ada 16 rumus. Yang dipraktikkan di era Nabi di masa jahiliyah itu bentuknya banyak. Misal, ada orang bikin qasidah, bikin puisi untuk berzina namanya ghazal. Jadi dia bikin rayuan-rayuan lewat puisi supaya bisa berzina dengan orang lain. Ada lagi khamariyat, bikin puisi untuk mabuk. Ya, jadi supaya senang menikmati minuman keras, di zaman jahiliyah itu pemabuk amatir itu minumnya lima kali dalam sehari. Itu yang amatir. Jadi kalau baru minum dua kali, ah itu baru mula saja coba-coba itu ya. Itu kalau untuk menarik dia mabuk, ada namanya khamariyat. Sehingga apa yang terjadi? Begitu mereka mabuk menggunakan syair dan bernuansa musik, maka dicela oleh Quran. Ada celaannya. Wasyara yattabi'uhumul ghaun alam tara annahum fi kulli wadi yahimun. Hey, para penyair pujangga pemusik itu Kebanyakan mereka tidak bermanfaat waktunya Datang ke lembah-lembah cari inspirasi Tapi hasilnya berbuat maksiat Maka turunlah ayat tentang para pujangga, para pemusik Tapi sisi lain Ternyata ketika Nabi dicela dengan musik, ada orang bikin syair pakai musik, dibela oleh sahabat Nabi namanya Hasan bin Thabit. Maka Nabi punya pemusik, punya penyair di samping Nabi yang membela Nabi. Dan ketika membela Nabi turunlah ayat illal ladzina amanu wa amilus kecuali yang musiknya diarahkan kepada amal saleh dan nilai-nilai kebaikan. Maka para ulama menyimpulkan dari tradisi ini, musik berkembang dibagi dua bagian. Jika ada yang berkaitan dengan nilai kebaikan, membawa syiar-syiar kemuliaan, tidak berlebihan, tidak memberikan dampak maksiat, maka diperkenankan dengan batas-batas tertentu. Tapi kalau membawa kepada hanyut sesuatu sehingga lupa dengan kebaikan, dia bisa makruh sampai dengan haram sehingga ada ulama menempatkan musik seperti hukum nikah. Al-musiqa ta'tarihi ahkamul khamsah. Jadi tengah-tengahnya adalah ibahah, ke kanan sunnah, bahkan bisa wajib, ke kiri makruh ke lagi haram. Di masa Islam Jaya, musik ini diadopsi menjadi teori gramatikal memudahkan belajar pengetahuan. Contoh, di masa-masa Islam Jaya di Andalusia, itu para ulama kalau ingin membuat metode-metode mengajar, semua pakai syair. Kita kenal alfiyah ya. Alfiyah itu metode gramatikal bahasa Arab menghimpun nahwu dan saraf, hafal seribu dua bait, maka menguasai semua kaidah bahasa Arab. كلامنا لفظ مفيد كاستقم وصب وفعل ثم حرف الكلم وحيله كلمة والقول عم وكلمة بها كلام قد يأم بالجرم والتنوين والندا والمستدل لسم التميز خصل بتفاعل تأقت ويئف عليه ونقبل النفيعل الجليل. itu ada musicnya tapi tak ada yang mengharamkan itu semua membenarkan ada alfiah dari al-muḥadis ada alfiah al ya ada nazmnya nazm shalṭivi ya Maju lagi diserap di Persia maka muncul notasi dari situ muncul notasi dal ro mim fa sod lam sin dal do re mi fa sol la si do itu diambil dari khazanah Islam dal ra mim fa sod lam sin dal disitulah menjadi notasi menjadi notasi yang bisa dibaca. Jadi dikembangkan menjadi alat-alat musik C, D, E, F, G, A, B, C, G, A, B, C, D, E, F, G, D, E, F, G, A, B, C, D, A, B, C, D, E, F, G, A, E, F, G, A, B, C, D, E, B, C, D, E, F, G, A, B, F, G, A, B, C, D, A, F, C, D, A, F, G, A, B, C. <tik> <tik> Tapi saya tak bisa main-main musik, ya, karena gelombangnya beda. Tapi saya hafal, tahu, karena riset. Nah, maka dari situ kemudian dikembangkan Ada tradisi-tradisi musik yang kita dapati Ada nasyid Kita kenal dulu nasyid ya Dari akapela sampai diiringi dengan alat Membawa kepada ketaatan Kita ingat dengan Allah Ada rayhan, ada hijaz di Malaysia Indonesia ada the fikr ya? Kemudian ada the zikr dan sebagainya Itu sah, tidak ada masalah Tapi ketika musik digunakan untuk maksiat kepada Allah Cinta satu malam ha, ha? <laughs> Apalagi itu ya? Dan seterusnya Itu yang dari liriknya bertentangan maka tradisi itu ada yang bisa dibenarkan diakomodir oleh syariat ada yang ditolak secara langsung yang keempat yang terakhir akhlak yang terakhir akhlak akhlak ini ragamnya banyak pakaian Ini pakaian ini penyelaras akhlak Quran surah ke-7 Al-A'raf misalnya ayat 26 sampai dengan 27. Kalau masuk ke 27-nya ya bani adama dan anzalna 'alaykum libasa yuwari sawatikum wa risha. Wa libasu taqwa dhalika khair. Hai anak cucu Adam, kami telah turunkan kepada kalian aturan berpakaian. Tapi modelnya silakan kembangkan. Tampil seindah-indahnya. Tapi bagaimana tampil yang indah itu? Adat nanti, tradisi akan mendorong setiap orang punya keragaman bahkan pakaian-pakaian berbeza. Di zaman jahiliyah ada pakaian yang disoal. Pakaiannya bagus Tapi ditujukan untuk menarik perhatian lawan jenis Supaya bisa melakukan perbuatan zina Maka turun Quran surah ke-33 Al-Ahzab di ayat 33 itu Wa fi buyuti wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula Jadi kalau perempuan jahiliyah dulu Pengen menarik perhatian lawan jenisnya Di antara perempuannya Dia pasang gelang di kakinya Bunyinya tinggi kayak perempuan India Jadi kalau dia jalan ciki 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 -cik -cik, ya? Nah, itu kelihatan oleh orang. Lalu dia desain pakaiannya supaya semenarik mungkin. Ini mungkin ada fashionnya, ini ada perubahannya, tapi tidak dibenarkan tradisi itu dalam syariat Islam. Jadi silahkan kalau mau bikin misalnya fashion tertentu, kalau mau bikin hari-hari untuk ya peragaan misalnya budaya pakaian silahkan, tapi jangan sampai bertentangan dengan nilai-nilai syariat untuk mengumbar aurat. Maka kita kenal ada batik misalnya, silahkan. Ya, tradisi di Arab menggunakan jubah. Silakan. Tapi tidak harus misalnya itu dibawa menjadi ketentuan syariat. Kalau orang pakai jubah masuk Islam harus pakai jubah. Tidak. Ya, silakan. Melayu ada pakaiannya. Boleh. Sepanjang tidak mengubar aurat. Di Indonesia, Malaysia punya batik, punya baju koko misalnya, ya, baju takwa. Silakan digunakan. Ini tidak harus menjadi muslim dicirikan dengan pakaian tertentu, maka dengan itu sah klaim dianggap sebagai seorang muslim. Tidak. Pakaian bisa beragam, ya. Keadaan bisa berbeda-beda. Bahkan pakaian yang di Asia, ya, Asianya kita di mana? Asia Tenggara. Dibawa ke Asia Barat bisa berbeda. Saya tinggal di beberapa negara di Timur Tengah, misal di Libya saja. Kita pakai sarung ya, datuk ya. Di Malaysia, tuan-tuan, Bapak Ibu kita pakai sarung. Anda kalau siang-siang pakai sarung di Libya atau di Saudi, pakai sarung siang-siang, di Libya lah. Itu pasti akan mendapatkan sambutan meriah dari masyarakat. Ya. Uh, ya? Yeah. Kenapa? Karena yang pakai sarung laki-laki siang hari cuma dua. Pertama baru dikhitan kedua malamnya baru menikah. <laughs> nah, jadi menjadi Muslim untuk berakhlak seperti pakaian tidak harus kemudian kita menggunakan seperti bagus tak ada masalah. Ingin seperti orang Arab pakai jubah santai nyaman boleh, tak ada masalah di sini, bisa. Ya, yeah. mau pakai jas silakan, tak ada batasan. Yang penting tidak mengumbar aurat dan tidak menampilkan tertentangan dengan syariat-syariat yang pokok. Itu di antara hal yang bisa kita tampilkan. Terakhir, saya ingin tutup dengan bagian yang sangat indah. Kita di Nusantara. Kalau sedang Nusantara, saya mencakup semua. Orang tua kita dulu cakapnya tak panjang. Tak banyak mereka memberikan tausiah. Tapi contohnya banyak. Kenapa kita pakai kufyah? Padahal ini bahasa Arabnya bukan kufyah. ya bahasa Arab bukan kuf ya kemudian baju sampai dengan ke bawah saya ingin ambil contoh gini dengar ibu pak baju koko baju koko itu serapan dari takwa namanya baju takwa diserap dengan koko itu terambil dari Quran walibasut takwa dalikah khair Quran surah ketujuh 7 eh, al araf ayat 27 hei sebagus bagusnya pakaian cari pakaian yang mendekatkan dirimu kepada Allah subhanahu wa taala Nanti ditafsir di ayat 31. Jangan-jangan, maaf ya, akhlak ini akhlak. Jangan-jangan Anda datang ke pesta, Anda datang ke panggilan manusia, pakaiannya bagus. Disiapkan jauh-jauh hari, dijahit, dibagus-baguskan, tapi ketika ada panggilan dari Allah datang dengan pakaian begitu saja. Mau kenal, belum dicuci tiga bulan. Huh? Ya kan? Tampil pakai kawas, oblong, maka turunlah. Quran surah ke-7 ayat 31. Ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Hei anak cucu Adam, kenakan pakaian terindahmu ketika ada panggilan dari masjid. Kerana itu, orang kalau sudah pakai baju koko baju takwa, ya, dia merasa lebih dekat dengan Allah. Sehingga seakan jadi pakaian syariat. Jarang ada orang ke kafe, apalagi ke diskotik pakai baju koko kan? ya, ada tempatnya. Nah, ini yang dimaksudkan, pakai pakaian yang mendekatkan dirimu kepada Allah. Bawahnya sarung. Sarung itu bahasa Arabnya, sebetulnya izar. tapi sarung itu terambil dari akar syara'an syariat dan liputi tutupi dirimu dengan syariat dari ujung kepala sampai ujung kaki maka ketika Anda menggunakan sarung syara'an itu komitmen awal untuk bersyariat kemudian kalau sudah pakai sarungan syara'an syariat bajunya koko atasnya khufyah pakai peci bukan taj khufyah khufyah itu tunduk patuh kepada Allah Kalau anda sudah bersyariat, sudah baik, maka jangan sombong. Jangan merasa yang paling hebat. Jangan merasa yang paling tinggi. Tunduk, patuh kepada Allah. Lalu kakinya, alasnya, kasutnya itu disebut dengan bakya. Singkatan dari al-baqa wal-yakin. Berjalan karena Allah, yakin sampai dengan wafat. Hatta ya'tiakal yakin. Itu asal filosofi dari semua apa yang kita kenakan. Termasuk batik dari ba titik. Ada yang menganalisis demikian. Ba titik itu ba titik bawahnya adalah ba memulai bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau sudah menggunakan ba titik ba titik lakukan semua kegiatan Lillah ya rabbil alamin. Sekira itu gambaran tradisi dari contoh akumulasi yang ada di syariat Islam diterapkan dalam kehidupan kita akan eksplor dan lebih perluas mungkin di sesi tanya jawab sehingga apa yang kurang dari kami Datuk Hasan nanti bisa menyempurnakan dan melebihkannya sementara saya cukupkan سبحانك اللهم وبحمدك شهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته